Lala 119, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku lɛ kɛyashi kuku ni ji 8. Yehowa mla lɛ. Ajɔɔ mɛi ni shwamɔ ko bɛ amɛjeŋba he, ni amɛyeɔ Yehowa mla lɛ nɔ lɛ. Ajɔɔ mɛi ni yeɔ ekpɔi lɛ anɔ, ni amɛkɛ amɛtsui muu fɛɛ taoɔ esɛɛgbɛ lɛ. Mɛi ni efeee nɔ ni ejaaa gbɛ hu, shi amɛbaa amɛjeŋ yɛ Yehowa gbɛ lɛ nɔ lɛ. Yehowa, okɛ omlai lɛ ha wɔ, ni ofã wɔ akɛ wɔye nɔ pɛpɛɛpɛ. Ao, mina ni kulɛ mikɛ anɔkwayeli aaaye omlai lɛ anɔ. Kɛji mikɛ okitai lɛ fɛɛ eto mihiɛ lɛ, no lɛ mihiɛ eshwieŋ shi. Mikɛ tsui krɔŋŋ aaajie oyi, kɛji mikase ojalɛ mlai lɛ. Maye okpɔi lɛ anɔ. Ao, kaakwa mi kwraa kwraa. Hallelujah. Kɛjɛ kuku ni ji 9 kɛyashi 16. Yehowa mla lɛ nɔyeli. Te oblanyo aaafee tɛŋŋ ni eeeha ejeŋba he atse hu? No ji akɛ ekwɛ ehe nɔ jogbaŋŋ yɛ owiemɔ lɛ naa. Mitaoɔ osɛɛgbɛ kɛ mitsui muu lɛ fɛɛ. Kaaha migba afã kɛjɛ okitai lɛ ahe. Mikɛ owiemɔ lɛ eto mitsui mli, koni mikafee esha mishi bo. Ao Yehowa, majie oyi. Tsɔɔmɔ mi okpɔi lɛ. Mikɛ minaabu jajeɔ omlai lɛ fɛɛ ni jɛɔ onaa lɛ. Minaa okpɔi lɛ ahe miishɛɛ fe bɔ ni mimli filiɔ mi yɛ ninamɔ kpɔtɔɔ he. Majwɛŋ okpɔi lɛ ahe, ni mihiɛ aaaka otsɔɔmɔi lɛ anɔ. Mimli aaafili mi yɛ okpɔi lɛ ahe. Mihiɛ kpaŋ owiemɔ lɛ nɔ. Hallelujah. Kɛjɛ kuku ni ji 17 kɛyashi 24. Yehowa mla lɛ he miishɛɛnamɔ. Okɛ otsulɔ aye mlihilɛ naa, koni miyi ana wala, koni maye owiemɔ lɛ nɔ. Gbelemɔ mihiŋmɛii, koni mana omla lɛ mli naakpɛɛ nii lɛ. Gbɔji mi yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, kaaŋɔ okitai lɛ otee mi. Shwee ni mishweɔ omlai lɛ be fɛɛ be lɛ ewo misusuma hela. Okãa hewolɔi, ni mɛi ni duɔ gbɛ kɛjɛɔ okitai lɛ ahe lɛ, alomɔ amɛ. Jiemɔ mi kɛjɛ ahorabɔlɔi kɛ heguɔgbelɔi adɛŋ, ejaakɛ miye omlai lɛ anɔ. Lumɛi tete po taraa shi amɛkpaŋ miyinɔ, shi mi otsulɔ lɛ, majwɛŋ okpɔi lɛ ahe. Otsɔɔmɔi lɛ haa mimli filiɔ mi, nomɛi woɔ mi ŋaa. Hallelujah. Kɛjɛ kuku ni ji 25 kɛyashi 32. Yehowa mla lɛ nɔyeli he hiɛdɔɔ. Misusuma kã mlu mli, ha miyi ana wala yɛ owiemɔ lɛ naa. Beni mijaje mijeŋba fɛɛ mitsɔɔ bo lɛ, obo mi toi. Tsɔɔmɔ mi okpɔi lɛ. Ha manu omlai lɛ ashishi, koni majwɛŋ onaakpɛɛ nitsumɔi lɛ ahe. Miwerɛ eho kɛteke nɔ. Wo mi hewalɛ yɛ owiemɔ lɛ naa. Kaaha amale jeŋba miigbale mi, yɛ omlihilɛ naa lɛ, tsɔɔmɔ mi omla lɛ. Miŋɔ anɔkwale gbɛ, mikɛ omlai lɛ eto mihiɛ. Ao Yehowa, mikpɛtɛ omlai lɛ. Kaaha mihiɛ miishwie shi. Manyiɛ okitai agbɛ lɛ nɔ pɛpɛɛpɛ, kɛji ogbele mijwɛŋmɔ mli. Hallelujah. Kɛjɛ kuku ni ji 33 kɛyashi 40. Nii ashishinumɔ he sɔlemɔ. Ao Yehowa, tsɔɔmɔ mi omlai lɛ ashishi, koni maye nɔ be fɛɛ be. Dromɔ mi nii ashishinumɔ, bɔ ni afee ni maye omlai lɛ nɔ kɛ mitsui muu lɛ fɛɛ. Kplamɔ mi kɛnyiɛ okitai lɛ agbɛ lɛ nɔ, ejaakɛ nomɛi ahe mimii shɛɔ. Ha mashwe omlai lɛ anɔyeli fe ninamɔ. Kaaha minya yakanii kwɛmɔ he, shi moŋ ha mana wala yɛ owiemɔ lɛ naa. Shi ni owo mɛi ni sheɔ bo gbeyei lɛ, ha aba mli nakai aha mi, otsulɔ. Ha ahorabɔɔ ni misheɔ lɛ akagbale mi, ejaakɛ okpɔi lɛ fɛɛ hi. Naa, miishwe omlai lɛ, ni ojalɛ naa lɛ, ha miyi ana wala. Hallelujah. Kɛjɛ kuku ni ji 41 kɛyashi 48. Yehowa mla lɛ nɔ hiɛnɔkamɔ. Ao Yehowa, ha osuɔmɔ ni tsakeee lɛ kɛ oyiwalaheremɔ lɛ afee minɔ yɛ oshiwoo lɛ naa. Kɛkɛ lɛ mana hetoo maha mɛi ni bɔɔ mi ahora lɛ, ejaakɛ mihiɛ ka owiemɔ lɛ nɔ. Asaŋ kaajie anɔkwa wiemɔ lɛ kɛmiijɛ midaaŋ kwraa kwraa, ejaakɛ mihiɛ ka omlai lɛ anɔ. Maye omla lɛ nɔ daa kɛyashi naanɔi anaanɔ, ni maye mihe kɛnyiɛ, ejaakɛ otsɔɔmɔi lɛ asɛɛgbɛ mitaoɔ. Majaje okpɔi lɛ yɛ maŋtsɛmɛi ahiɛ, ni mihiɛ gboŋ he, ejaakɛ mimii shɛɔ mihe yɛ okitai ni misumɔɔ lɛ ahewɔ. Mibuɔ okitai ni misumɔɔ lɛ, ni mijwɛŋɔ okpɔi lɛ ahe. Hallelujah. Kɛjɛ kuku ni ji 49 kɛyashi 56. Yehowa mla lɛ mli ekaanamɔ. Kaimɔ owiemɔ ni okɛ otsulɔ wie ni eha mina hiɛnɔkamɔ lɛ. Enɛ ji mimiishɛjemɔ yɛ mimanehulu lɛ mli, akɛ owiemɔ lɛ haa miyi naa wala. Mɛi ni sheee Nyɔŋmɔ gbeyei yeɔ mihe fɛo naakpa, kɛnɛ mijeko omla lɛ sɛɛ. Ao Yehowa, kɛji mikai otetete mlai lɛ, ehaa mimii shɛɔ mihe. Mimli ewo la naakpa yɛ mɛi fɔji ni kwaa omla lɛ ahewɔ. Okpɔi lɛ ji lalai ni milaa yɛ migbɔtoo be yɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ lɛ. Ao Yehowa, nyɔɔŋ tete mikaiɔ ogbɛi, ni miyeɔ omla lɛ nɔ. Nɛkɛ jɔɔmɔ nɛɛ feɔ minɔ, ejaakɛ miyeɔ okpɔi lɛ anɔ. Hallelujah. Kɛjɛ kuku ni ji 57 kɛyashi 64. Yehowa mla lɛ nɔyeli. Yehowa, bo ji migbɛfaŋnɔ. Miiwo shi akɛ maye owiemɔi lɛ anɔ. Mikɛ mitsui muu lɛ fɛɛ miikpa fai, koni ona mi mɔbɔ yɛ oshiwoo lɛ naa. Kɛji mijwɛŋ mijeŋba he lɛ, mikuɔ misɛɛ kɛbaa okpɔi lɛ ahe. Mihe feɔ oya koni maye okitai lɛ anɔ, ni mishashaooo shi. Mɛi fɔji akpai lɛ fimɔɔ mi moŋ nɛ, shi kɛlɛ mihiɛ kpaaa omla lɛ nɔ. Miteɔ shi nyɔɔŋteŋ mijieɔ oyi yɛ ojalɛ kojomɔi lɛ ahewɔ. Mɛi fɛɛ ni sheɔ bo gbeyei lɛ kɛ mɛi fɛɛ ni yeɔ okpɔi lɛ anɔ lɛ anaanyo ji mi. Ao Yehowa, osuɔmɔ ni tsakeee lɛ eyi shikpɔŋ lɛ nɔ tɔ. Tsɔɔmɔ mi koni male omlai lɛ. Hallelujah. Kɛjɛ kuku ni ji 65 kɛyashi 72. Yehowa mla lɛ jara walɛ. Ao Yehowa, ofee otsulɔ ejurɔ yɛ owiemɔ lɛ naa. Ha mi jwɛŋmɔ kpakpa kɛ nilee, ejaakɛ miheɔ okitai lɛ miyeɔ. Midu gbɛ dani agbala mitoi lɛ, shi agbɛnɛ lɛ mibo owiemɔ lɛ toi. Ohi ni ofeɔ ejurɔ. Tsɔɔmɔ mi okpɔi lɛ. Mɛi ni sheee Nyɔŋmɔ gbeyei folɔɔ amale saji shwieɔ minɔ, shi mi lɛ, mikɛ mitsui muu lɛ fɛɛ yeɔ otsɔɔmɔi lɛ anɔ. Hewolɔi nɛɛ, amɛtsui wa, shi mi lɛ, omla lɛ he mimii shɛɔ. Ehi akɛ agbala mitoi, koni makase okpɔi lɛ. Mla ni jɛ onaa lɛ, ehi ha mi fe shika kɛ jwiɛtɛi akpei abɔ. Hallelujah. Kɛjɛ kuku ni ji 73 kɛyashi 80. Yehowa mla lɛ jalɛ. Bo obɔ mi, ni okɛ oniji shɔ mi. Ha mi niiashishinumɔ koni makase okitai lɛ. Mɛi ni sheɔ bo gbeyei lɛ aaana mi, ni amɛaana miishɛɛ, ejaakɛ mihiɛ ka owiemɔ lɛ nɔ. Ao Yehowa, mile akɛ okojomɔi lɛ ja, ni anɔkwayeli okɛgbala mitoi. Ha osuɔmɔ ni tsakeee lɛ ashɛje mimii, tamɔ bɔ ni owo otsulɔ shi lɛ. Naa mi mɔbɔ koni miyi ana wala, ejaakɛ omla lɛ he mimii shɛɔ. Mɛi ni sheee bo Nyɔŋmɔ gbeyei lɛ, ha amɛhiɛ ashwie shi. Ejaakɛ yakatswaa amɛfolɔ minaa lɛ, shi mi lɛ, majwɛŋ otsɔɔmɔi lɛ ahe. Ha mɛi ni sheɔ bo gbeyei lɛ akpale kɛba miŋɔɔ, koni amɛbale okpɔi lɛ. Kaaha kpa ko miihi mitsui mli yɛ omlai lɛ agbɛfaŋ, koni mihiɛ akashwie shi. Hallelujah. Kɛjɛ kuku ni ji 81 kɛyashi 88. Kpɔmɔ he sɔlemɔ. Misusuma miiye oyiwalaheremɔ lɛ he kumai, ejaakɛ mihiɛ ka owiemɔ lɛ nɔ. Mihiŋmɛi miiye oshiwoo lɛ he kumai. Mibiɔ akɛ, te be ni ooshɛje mimii hu? Ejaakɛ mitsɔ tamɔ wain wolo tɔ momo yɛ lasu mli, kɛlɛ mihiɛ kpaaa okpɔi lɛ anɔ. Mɛɛbe otsulɔ aaamɛ kɛyashi? Mɛɛbe ooogbala mɛi ni waa miyi lɛ atoi? Mɛi ni sheee bo gbeyei, mɛi ni yeee omlai lɛ anɔ lɛ etsatsaa bui amɛto mi. Okitai lɛ fɛɛ lɛ, anɔkwale sɔŋŋ ni. Amɛkɛ amale folɔɔ minaa, ye obua mi. Shwɛ shrao ni amɛpleni mi yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, shi mi lɛ, mikwako okpɔi lɛ. Yɛ osuɔmɔ ni tsakeee lɛ naa lɛ, ha miyi ana wala, koni maye okpɔi ni jɛ onaa lɛ anɔ. Hallelujah.